Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani ulluni pingasuni sulisoqareertorlu kommunimi pisortaasimasoq Lars Møller Sørensen aamma politikkeriusimasoq Lars Emil Johansen Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani pinngitsuutinneqarput. Soorunami nuannaarutigilluinnarpara assorujorujussuaq qamuunavik. Qaqortumi illutoqqamik iluarsaassisut aamma takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Kommunimi pisortaasimasoq Lars Møller Sørensen aamma politikkeriusimasoq Lars Emil Johansen Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani pinngitsuutinneqarput. Nalunaaqutaq ullaaq qulingiluanut qamani Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani unnerluussisussaatitaasoq illersuisullu marluk nalunaaquttap akunneri pingasut atorlugit inaarutaasumik saqqummiipput. Ullumilu eqqartuussinermi qaammatini 12-ni pineqaatissinneqassasut akiligassinneqassasullu unnerluussisussaatitaasut piumasaraa. Angutit taakku marluk illersuisuisa pinngitsuutinneqarnissaat piumasaraat. Ualeq manna eqqartuussineq ima aalajangiiffigineqarpoq. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani ualeq manna Lars Emil Johansen aamma Lars Møller Sørensen taakku pinngitsuutinneqartutut ualeq manna eqqartuussisumik nalunaarutigineqarpoq. Eqqartuussineq minutsini tallimat missaanni saqqummiiffiusumi oqaatigineqarpoq. Kredsretimi saqqummiunneqartunit maannamut materialinik imaluunniit uppernarsaatinik pissarsinerusimanertik tunngavigalugu pinngitsuutinneqarnerat ullumikkut nalunaarutigalugu. Lars Emil, tassa uani eqqartuussineq inernera naammassineqarpoq, inernera illit qanoq isumaqarfigaajuk? Soorunami nuannaarutigilluinnarpara assorujorujussuaq qamuunavik. Aamma oqaatigerusuppara inuttut soorunami misilittagartuuvunga. Kisianni imaannaanngilaq qaammatini arfineq-pingasunut eqqartuussaassutut stempelingaasimalluni. Taanna qaangiummat qujanaqaaq. Suliami unnerluussisussaatitaasoq eqqartuussinerup inernera pillugu aperineqarami ima akivoq. Jamen, Tassa taamaappoq. Eqqartuussivimmi allatut inerneqarpoq. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianilu aamma allatut. Aalajangiinerummi inernera taamaaqqatuttutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ilaatigummi taamaattoqartarpoq. Og sådan er det jo nogle gange. Sammisaq pillugu annerusumik paasisaqarnerorusukkuit KNR.gl-imi allaaserisagut atuarsinnaavatit. Alapernaarsuisartut Siriusikkut qimmii ilaqqinneqarput. Qimussimik alapernaarsuisut Siriusikkut ukiut 75-ingajanni Tunup avannaarsuani qimusserlutik nakkutilliinerminni kalaallit qimmii qimuttut pinngitsoorsinnaanngilaat. Taamaattumik Issittumi Sakkutooqarfiup kalaallit qimmiinik qimussertartunik nukittuunik peqqissunillu Ilulissanut uumasut nakorsaa ilaatillugu piukkunnartussarsiorput. Qimmit peqqissusai pissusaalu assigiinngitsuniillu piginnittuneerneri pingaartillugit taamatullu alapernaarsuisartuni qimuttussatut kinguaassiortitsinermi assigiinngiiaarnissai qularnaarniarlugu toqqarneqarput. Illersornissaqarfimmi uumasut nakorsaat Mads Skytte oqarpoq. Qimmit qimuttut alapernaarsuisunit qimussertillugit sungiusarneqarlualerput. Taamaalillutik Issittumi alapernaarsueqataalernissaannut piareersimaniassammata. Issittumi Sakkutooqarfik taama Facebookiminni allapput. Taavalu nunani allani pisunut saappugut. USA-mi præsidenti Washingtonimi angerlarsimaffeqanngitsunik piiaanissamut suliakkiivoq. We are going to be removing homeless encampments from all over our parks. USA-mi præsidentip angerlarsimaffeqanngitsut pillugit pilersaarutaa naapertorlugu Washingtonimi angerlarsimaffeqanngitsut katersuuffigisaat uani sapaatip akunnerani piiarneqassasut præsidentip illorsuanit oqaatigineqarpoq. Trumpip pinerlunniarnerit akiorneqarneranut angerlarsimaffeqanngitsullu katersuuffigisaanit piiaaniarneranut angerlarsimaffeqanngitsut maleruaqqusanik malinninngitsut parnaarussaassutigisinnaagaat Reuters marlunngornermi aamma allaaseraa. Præsidentip illorsuani oqaaseqartartoq naapertorlugu angerlarsimaffeqanngitsut katersuuffigisaminniit qimagunnissaannut periarfissinneqartut herbergimukartinneqassapput katsorsarneqarnissamullu neqeroorfigineqassallutik. Piumanngitsulli akiliissitaasinnaapput parnaarussaallutilluunniit. Taavalu naapinnissamut tunngasoq USA-p præsidentiata Ruslandillu præsidentiata sapaatip akunnerata naanerani naapinnissaat Alaskami illoqarfimmi Anchoragemiittumi sakkutooqarfimmi pinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Amerikami atorfilittat aqqinik taaneqanngitsut oqaasii aallaavigalugit Amerikami tusagassiorfiit arlallit ilaatigut CNN aamma The New York Times taamaallaaserisaqarput. Eqqorluartumik oqaatigalugu tusagassiuutit allaaserisaat naapertorlugit naalagaaffiit aqutsisui Elmendorf Richardsonimi sakkutooqarfimmi ataatsimiissapput. Putin aamma Trump ullup qanoq ilinerani naapissanersut suli nalunaarutigineqanngilaq. Alaskami illoqarfiit annersaat Anchorage 300.000-inik innuttaqarpoq. Naalagaaffillu taanna Ruslandip USA-mut 1867-imi tunivaa. Naggasiutissarput tikipparput. Una illutoqaq Qaqortup katersugaasiviata silataaniittoq nutarterneqaleruttorpoq. Inuusuttut uku meeqqat atuarfianniit anereerlutik ilinniarnissaminnut tulluarsartut 27-meersut illutoqqamik nutarteripput. Christian Nielsen 27-mi sanasuuvoq. Misilinnikuunnginnakku aatsaat taamaattumik misilitaqalerlunga pissangasimavunga. Suliassarmi annertuallaanngitsoq aallaqqaammut isumaqarsimapput. Siullermik naatsorsuutigisimavarput annikitsuinnaq nutartigassaasoq. Taava aatsaat ippassaq paasivarput oqarluaannaraanni tamaat isateriarlugu aallaqqaataani nappaqqittariaqalersoq. Napasueqqisuit assiusimanermik issunut ujaqqanillu attuumasimanermini nungullarsimagami. Tassa paava. Qaqortup katersugaasivianeersup Agathe Wahlip illutoqaq oqaluttuarisaanitsinnut pingaaruteqarneqarpaa. Tassa pingaaruteqartukuluuvoq imatut paasillugu, qanga ukiumi angerlarsimaffittut atorneqartarpoq. Issoq ujaqqat qisuillu atorlugit 1900-kkut aallartinneranni illulioriaaseq ilaarlugu illuliaq ukiut 50-it matuma siorna maani Qaqortup katersugaasiviata silataani sananeqarsimasoq pingaartumik umiarsuarlutik takornarianut takusassiarineqartarmat maannalu pisoqalisimaqimmat nutarterneqarpoq. Ornigarneqartaqaaq, ineqartaqaaq, nuannertaqaaq aamma. Illutoqqamik nutarterisut 27-meersut suliassanik, assassugassanik assigiinngitsunik aamma suliaqartarput. Inuusuttut ilaatigut periarfissarilertarpaat, immaqaluunniit periarfissaq takusarpaat, nå uanga sanasunngorusuppara, elektrikerinngorusuppunga, ruujorilerusunngorusuppunga, misilittaanerminni taakku 27-mi inissikkiartuaartarpaat ilaatigut. Nutarteriniarnermi suna suliassaanerunersoq 27-p sanasuanut apeqqutigaarput. Taanna unammillernarnerpaarpasippoq issutassai. Suminngaanniit pissarsiarinissaa taanna apeqqutaaginnarami. Ujaqqat issorlu atorneqaqqeriaannaammata maanga iliorarneqarsimapput. Aavatungaani piiarnikuuarput. Atoqqeriataarsinnaammatalu tamaanga inissinnikuullugit. Aseqqorluttortaa eqqarnikuuarput. Nutarterineq qaqugu naammassineqassanersoq eqqoriaruminaatinneqarpoq. Eqqoriaruminaatorujussuuvoq tassa taanna. Suliaq annertulaarami. Issut ujaqqat ileeqarnissaat, issut ileeqarnissaat qisuit nappariarlugit tassa taakku pissanganarnerpaagami. Naamik eqqoriakannersinnaanngilara massakkut. Apeqqutaaginnarpoq taanna nappaqqinnissaanut suliarinissaa. Suliaqartut taakkua apeqqutaapput. Pikkoreqaat, nuanneq. Qaqortormiit tungaanut meeraallit ilaquttartut taakani najugaqarami. Nutarterineq maajip qaammataani aallartippoq. Uagullu pingasunngornermi nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.